Seo mo sheanair, Ailean Sgobie, no Bampa mar a bha againne air, agus a mhàthair Peigi. Thug mo sheanair buaidh mhòr orm. Bha e sna naochadan nuair a bhàsaich e agus bha beatha air leth inntinneach air a bhith aige. Bhiodh e a' brosnachadh eachdraidh, is gu h-àraid eachdraidh ionadail 's cultar dhuinn uile fad na h-ùine, agus 's e duine air leth a bh' ann. 'S e a bh' ann am inntinn a bha mi a' sgrìobhadh an òraid seo. Chanainn gur e àm gu math inntinneach a th' againn an-dràsta ann an saoghal na Gàidhlig, agus nuair a chaidh iarraidh orm an òraid seo a thoirt seachad, bha mi airson sùil a thoirt air sin, agus na tha ann de chothroman dhuinn uile mar luchd-labhairt na Gàidhlig. Ach airson sin a dhèanamh, tha mi a' dol a thoirt sùil air cothrom agus adhartas sa choimhearsnachd Ghàidhlig san latha a bh' ann an toiseach. 'S e an tiotal a thug mi air an òraid, A' Chroit Iomadh Chothrom. Mìnichidh mi a-rithist cò an croit air a bheil mi a-mach, ach tha mise an dòchas gur ann coltach riumsa a tha sibh, 's gu bheil sgeulachdan mu dheidhinn gnàth-eòlas an duine fhèin a' còrdadh ribh, oir gur e sin a th' agam dhuibh. Nise, cha bhi na cuspairean san òraid seo ùr dhuibh idir, idir. Ach dhòmhsa tha e cudromach an coimhead air eachdraidh ar daoine ann an taobh adhartais agus soirbheachais cuideachd, oir gur ann tro na h-sùilean a dh'fheumas sinn a bhith beachdachadh air na cothroman a th' ann an-diugh. Chan eil mi idir ag ràdh gur e suidheachadh furasta a bh' aig na daoine a chaidh romhainn, bha e duilich, agus bha iad a' dèiligeadh ri bochdainn nach gabh a thuigsinn leamsa sa bheatha a th' agam. Ach 's e a' bheachd a th' agam gur e fàs a rinn iad tro na cothroman air a bheil mi gu bhith a' bruidhinn. Nise, dè a' chroit air a bheil mi a-mach? Tha croit a ceithir ann an Crosabost. 'S ann à Crosabost, ceann a tuath nan Loch air an Leòdhas a tha mi. Tha mi air a bhith a' fuireach air croit a ceithir fad mo bheatha, is bha mi riamh a' cluinntinn mu dheidhinn an ceangal a bh' againn ri ceann a deas nan Loch. Ach 's ann nuair a chaidh mi dhan oilthigh ann an Glaschu a thuig mi ceart an sgeulachd mu dheidhinn mar a thàinig croit a ceithir ann an Crosabost gu bith. Chan eil fhios agam am faca duine agaibh riamh am prògram A House Through Time air Channel 4. Uill, 's e A Croft Through Time a tha gu bhith an seo. Innsidh mi dhuibh mu dheidhinn na daoine a tha air a bhith a' fuireach air a' chroit on a chaidh a stèidheachadh. 'S ann ann an trì pàirtean a bhios an òraid. Na Fuadaichean 's Trì an Fhearainn agus Eileireachd an toiseach, 's an uair sin Croitearachd, Taigheadas, Imrich 's Gnìomhachas, agus an uair sin bidh sinn a' beachdachadh air cothrom san latha a th' ann. Agus sin agad mo sheanair agus mo sheanmhair. 'S ann ann am baile Orasaigh agus Stèamarraidh ann an ceann a deas nan Loch a tha eachdraidh croit a ceithir a' tòiseachadh. Feumaidh mi aideachadh gun robh mi nam dheugaire nuair a thuig mi an toiseach gun deach daoine fhuadachadh gu h-ionadail, rud nach robh air m' aire idir, idir. B' urrainn am baile an seo daoine a ghluasad gu h-ionadail seach a bhith a' brosnachadh eileireachd dhaibh, leis gun robh cothrom fhathast aig na h-uachdarain airgead fhaighinn bhuapa le màl agus obair. Na daoine bhon Phàirc, 's e sin a chanas iad ris an sgìre, ceann a deas nan Loch, a chur às an fhearann ann an 1843. Chì thu an sin dealbh de dh'Orasaigh mar a tha e an-diugh agus cuideachd sgìre nan Loch. Chì thu an dà chuid Orasaigh gu deas agus Crosabost gu tuath. Nise, thug mi iomradh air dà bhaile an sin, Orasaigh agus Stèamarraidh. Seo agaibh dealbh a thog Sandra NicAoidh à Ceòs de bhaile Stèamarraidh mar a tha e an-diugh. Fhuair mi fhìn an cothrom a dhol ann an 2021, son a' chiad uair às dèidh dhomh bliadhna a chur seachad a bhith ag rannsachadh mu dheidhinn a' bhaile agus an teaghlach, agus abair gur e deagh latha a bh' againn. Airson co-theacsa an eachdraidh a stèidheachadh dhuibh, bidh mi a' bruidhinn mu dheidhinn triùir bhràthair, John MacCoinnich, Coinneach MacCoinnich agus Dòmhnall Bàn. Agus 's ann tro bheatha an triùir bhràthair as urrainn dhuinn tuigse nas fheàrr fhaighinn air na cuspairean eachdraidheil a thug buaidh mhòr air sgìre nan Loch agus cuideachd coimhearsnachd na Gàidhlig air fad. Feumaidh mi ràdh gur e mo sheanair a th' ann an Dòmhnall Bàn, agus leis sin tòisichidh sinn aigesan. 'S dòcha gum bi cuid agaibh eòlach air na sgrìobhaidhean aig an t-seanchaidh Dòmhnall Dubh à Crosabost nach maireann. Uill, 's e seanair dha a bh' ann an Dòmhnall Bàn. Tro sgeulachdan a fhuair Dòmhnall Dubh bho antaidh, sgrìobh e an aiste leis an ainm Oronsay, A Day of Sorrows. San aiste mhìnich e nach robh a sheanair Dòmhnall Bàn ach 4 bliadhna a dh'aois nuair a chaidh na daoine a fhuadachadh à Orasaigh ann an 1843. Bha cuimhne aige air a bhith a' coiseachd còmhla ri a mhàthair a' Gearraidh Bhàrd tràth madainn shamhraidh far an robh bàtaichean a' feitheamh rin toirt taobh thall Loch Eribost gu baile Cheòis. Nuair a ràinig iad air tìr ann an Ceòs, bha aca ri coiseachd thairis air a' mhonadh a Chrosabost far an robh fearann bochd neo-thorrach creagach air an cur an dàrna taobh bho sheachd croitean fichead a stèidheachadh. Rinn na mnathan agus a' chlann an turas seo, agus bha aig na fir 's na mnathan òga comasach coiseachd fad an t-slighe timcheall Ceann an Locha leis na beathaichean air fad, agus gan cur gu ionaltradh ùr cladach tuath Loch Irisaig. Sgeul na h-aon, de làimh Dòmhnall Dubh fhèin agus an t-slighe a bh' aig tòrr dhaibh a dhèanamh. Bha iad a' dèiligeadh ri suidheachadh fìor chruaidh tron chiad gheamhradh ann an Crosabost. Tharraing iad na h-eathraichean suas thar a' chladaich 's cheangail iad bun-os-cionn iad air na bruaichean ìosal os cionn a' chladaich. Sgaoil iad siubhal canbhais thairis air na h-eathraichean 's bha iad a' fuireach cho nasg air seo gus an robh iad comasach air clachan is tuagh gu leòr a chruinneachadh airson an achrainn fhèin a thogail. Chaidil iad fo na h-eathraichean a bha air an tionndadh air an oidhche, 's gu dearbh chuir cuid de na teaghlaichean seachad dà gheamhradh anns a' champa seo. Bha duilgheadasan mòr ann a bhith a' socrachadh dòigh-beatha àbhaisteach. B' fheudar dhaibh talamh torrach a thoirt a-steach air an druim, agus a chur air an talamh lom agus creagach. Tha e na iongnadh mòr dhomh gun robh an amas aca an solas is an t-sìth fhaighinn air ais a chaidh a ghoid bhuapa. Bha bràthair do Dhòmhnall Bhàn, John MacCoinnich, na choitear air Croit Fichead. Anns a' Mhàrt 1891, chaidh e fhèin 's 18 rèidear eile à Crosabost, Grabhair agus Calabost a-null gus na bailtean às an deach am fuadachadh, Orasaigh agus Stèinreabhaigh, a chòmhnadh. Thàinig na fir bho bhailtean far an robh cus dhaoine agus bha iad sgìth den t-suidheachadh anns an robh iad beò. Dh'fhuirich na fir ann an sgìre na Pàirce airson trì seachdainean às dèidh dhaibh obrachadh air na bha air fhàgail de na seann taighean a chaidh fhàgail bho chionn 50 bliadhna. Chuir John MacCoinnich agus 11 de na fir eile 14 latha sa phrìosan, leis nach robh iad deònach gealladh a thoirt don chuirm ann an Steòrnabhagh nach deigheadh iad air ais dhan tuathanas. Gu mì-fhortanach, cha d' fhuair John a-riamh an cothrom ceartais sam bith fhaicinn. Chaidh baile Orasaigh a stèidheachadh a-rithist ann an 1922 le 14 croitean. Rugadh a bhràthair eile, Coinneach MacCoinnich, ann an 1836. Mhìnich an ceannachadh Dòmhnall Dubh gun do choisich uncail a sheanar, Coinneach, agus a theaghlach bho Bhrànais ceann a tuath nan Loch gu Ùig, airson bàta-eilthireachd fhaighinn ann an 1851. Nise, 's e astar cha mhòr 30 mìle a th' ann a shin. Chan e sealladh cho soilleir a th' againn air beatha Choinnich ann. Tha fianais ann gun do dh'fhàg bàta leis an t-ainm Marquis of Stafford à Caol Bheàrnaraigh sa Chèitean 1851. Tha fianais cuideachd ann an tasglann Comann Eachdraidh Ùig gun deach Coinneach a thrusadh leis an Hudson Bay Company ann an 1861. Air sgàth an fhiosrachaidh seo, 's urrainn dhuinn a bhith tuilleadh nas cinntiche buileach gun do dh'fhàg Coinneach air bàta-eilthireachd ron a seo airson obair agus beatha nas fheàrr fhaighinn, mar a bh' aig an t-uabhas de dhaoine sna h-eileanan aig an àm sin. Tha sgeulachd Choinnich a' samhlachadh beatha tòrr dhaoine a dh'fhàg Alba. Mhìnich Dòmhnall Dubh gun deach tòrr aca a thoirt seachad ann an ceanglaichean banaichte leis na h-uachdarain, agus leis a sin chan e daoine a shaoradh a bh' annta mar a bha iad an dùil nuair a dh'fhàg iad airson dùthaich ùr. Nise, tha e follaiseach nach e beathannan furasta a bh' aig Dòmhnall, John agus Coinneach idir. Bhon an tùsan, chì sinn gur e daoine so-leònte a bh' annta, ach cuideachd glic agus treun. Chaidh iad am beatha a' feuchainn ris an t-suidheachadh aca a dhèanamh nas fheàrr. Nise, bruidhnidh sinn a-nis air teaghlach Peigi. So, nighean Dòmhnall Bhàn agus 's e mo sheanmhair a th' ann am Peigi. Agus bidh sinn a' bruidhinn air croitearachd, taigheadas, imrich agus gnìomhachas san 20mh linn. Phòs Peigi, nighean Dòmhnall Bhàin, Dòmhnall Sgobie MacAonghais à Croit a Còig. Fhuair Sgobie Croit a Ceithir bho Iain MacCoinnich an dìreach airson 800 not. Seo agaibh teaghlach mo sheanar a chaidh a thogail air Croit a Ceithir. 'S e na Sgobies a th' aca oirnn. So phòs Dòmhnall Sgobie Peigi is bha seachd cloinne aca. Dolly, Dòmhnall, Ailean mo sheanair, Maggie Steen, bha balach ann, Murchadh, gu mì-fhortanach bhàsaich e, cha robh e ach 2 bhliadhna a dh'aois, agus an uair sin Murchadh, chaidh ainmeachadh às a dhèidh. Agus feumaidh mi ràdh, tha mi cho taingeil do m' uncail Murchadh, a thug dhomh tòrr de na sgeulachdan airson an òraid seo a chruthachadh. Chan e beatha furasta a bh' aig an teaghlach san 20mh linn, coltach ri eileanaich eile aig an àm. Bha a h-uile duine sna bailtean ri obair chruaidh a dhèanamh an ath chuid taobh a-staigh an taighe agus air a' chroit. B' e daoine choilearachan a bh' annta, pàirt de choimhearsnachd teann agus Crìosdaidh, a bha ag obair còmhla ri chèile agus a' toirt taic dhan ath fheadhainn. Seo mo sheanair 's e ag obair air a' dhoc le nàbaidh agus a' cur an buntàta le feur madainn. 'S e an taigh dubh air an taobh chlì aig a' chùl a bha le Dòmhnall Sgobadh agus a bhean Peigi. Bha a mhàthair far an robh na beathaichean ceangailte ris an taigh dubh gu deas. Eu-coltach ri taighean dubha eile, cha robh slighe a-steach dhan bhàgh bhon phrìomh phàirt dhen taigh. 'S e fasan caran ùr a bha seo do thaighean dubha anns na h-Eileanan aig deireadh an 19mh linn. Mhìnich an t-eòlaiche Catrìona Mackie gun robh James Alexander Stewart Mackenzie, aig an robh an t-eilean aig an àm, a' feuchainn ri toirt air eileanaich adhartas a dhèanamh sna taighean aca ann an 1830. 'S e am prìomh amas a bh' aca, no duilich, a bh' aige, gum biodh dorsan eadar-dhealaichte ann airson daoine agus beathaichean. Chì sinn an leasachadh seo ann an Taigh Sgobadh. Cha robh mòran airson na dòighean aca atharrachadh an toiseach, ach ghluais an dòigh-smaoineachaidh air tòrr mar thoradh air buaidh adhartasan ann an gnìomhachasan. Eilthireachd, an dà chogadh agus am fàs ann an gnìomhachasan ionadail, leithid Clò Hearach, agus bruidhnidh mi air sin a-rithist. Thàinig atharraichean mòra air taigheadas na h-Eileanan meadhan an 20mh linn. Chaidh iasadan a stèidheachadh le Bòrd an Àiteachais anns na ficheadan a thug cothrom do theaghlaichean taighean ùra a thogail. Chaidh an Taigh Geal aig Coit a Ceithir a thogail ann an 1948. Cha robh bràthair mo sheanar, Murchadh, ach 9 bliadhna a dh'aois nuair a thog a bhràithrean na ballaichean. 'S e cruatan air a ghòrradh anns na ballaichean le tuatas 18 orlach, le Harling's Roughcast air an taobh a-muigh. Dà uinneag mhullaich shuas agus dà eile shìos. 'S e stoidhle gu math cumanta a tha seo sna h-Eileanan, anns na taighean geala. Bhiodh ceithir teintean anns na taighean geala, dhà aig gach ceann. Tha cuimhne aig m' uncail Murchadh gun robh a mhàthair Peigi suas is sìos an staidhre fad an latha gan cumail a' dol. Thàinig dealan don bhalla ann an 1951. 'S ann airson solas a-mhàin a chaidh a chleachdadh an toiseach. 'S e stòbha mòine a bha air a chleachdadh fhathast airson a bhith còcaireachd. Ged a bha Murchadh òg, tha cuimhne aige gum b' urrainn dha fhèin an adhartas sin fhaicinn. Ach, agus thug seo gàire orm, nach robh e aig an aon àm, cha robh duine aca air a' fhuachd mar a bha san Taigh Geal faireachdainn an dòigh. Chì thu an Taigh Geal an sin an 1947, 's ri taobh sin, chì thu an taigh sna seachdadan. Bha aig a h-uile neach san teaghlach ri imrich airson obair. Bha aig Peigi agus na nigheanan ri obair fhaighinn ann an Glaschu coltach ri tòrr boireannaich anns a' chiad leth den 20mh linn. Bha Peigi na treòraiche air na tramaichean ann an Glaschu airson bliadhna ann an 1919. Bha muinntir Chois-a-Bhoist ga faicinn mar tè neo-eisimeileach agus làidir. Bhiodh i ag innse iomadh sgeulachd on teaghlach mu bhith a' coiseachd leatha fhèin air an oidhche, 's gum biodh i a' sèideadh feadag nuair a bha i a' faireachdainn gun robh cuideigin air a cùlaibh. Bhiodh peathraichean mo sheanar, Maggie agus Dean, cuideachd ag obair ann an taighean-òsta, agus ann an taighean dhaoine air mhuinntir sna ceathradan agus na caogadan. Bha e a' còrdadh riutha a bhith ag obair sna bailtean mòra, ged a bhiodh an cianalas orra cuideachd ann an cuid. Bha Dean ag obair ann an taigh ann am Bearsden agus cuideachd ann an St George's Cross. Cha robh gearan sam bith aig Dean mu dheidhinn an fheadhainn aig an robh i ag obair, bha iad uile cothromach agus snog dhi. Mar iomadh eile sa bhaile, bha sgilean mara san teaghlach. Bha Dòmhnall Sgobadh, athair mo sheanar, sa Chabhal Rìoghail mar neach-glèidhte anns a' Chiad Chogadh agus a mhac Dòmhnall san Dàrna Cogadh. Tha fhios gun robh an ath chuid Girls sgriosail a bhith air falbh bhon taigh aig an àm sin, ach mo chreach an cothrom a fhuair iad leis an t-saoghal fhaicinn. Thug mo sheanair Ailean na sgilean mara aigesan gu Georgia a Deas, nuair a fhuair e obair mar shealgair na muice-mara às dèidh a' chogaidh. Mar iomadh fear eile à Leòdhas, bha Ailean ag obair don chompanaidh mìorbhaileach Christian Salvesen, a bha a' cur air dòigh sgiobaidhean airson tursan seilge gach bliadhna. 'S e cothrom cosnaidh fìor mhath a bha seo do dh'fhear òg mar Ailean. B' e a' chiad rud a cheannaich e nuair a thàinig e dhachaigh, 's e càr ùr. Agus chì thu an sin an dealbh as fheàrr leam san t-saoghal, 's mo sheanair a' coimhead coltach ri James Bond. Chuir gnìomhachas a' chlò Hearaich tòrr ri economy an eilein san 20mh linn, ged a bha croitean air a bhith a' fighe clò dha na teaghlaichean aca fhèin thar ginealaichean. Bha colony de bhreabadairean ag obair a-mach à 10 seadaichean air West View Terrace ann an Steòrnabhagh, agus 's ann an seo a bha mo sheanair ag obair bho 1975. Bha e duilich latha slàn a chur seachad air a' bheairt. Bhiodh mo sheanmhair ag innse dhomh gum biodh aca ri dèiligeadh ri clann agus a' cumail taic leis an teaghlach ann an Crosabost. Bha tòrr de na breabadan eile sa cholanaidh ag obair airson 8 uairean gach latha. Bha cuimhne agam gum biodh e ag innse dhomh nuair a thilleadh e, bhiodh na fir eile a' faighinn deas, faighinn a' faireachdainn air a chòrr a h-uile turas. Nuair a dh'fhàs beartan, leithid dùbailte a bhith nas cumanta is dà tòrr de na breabadairean. Aig an deireadh cha robh ach beart mo sheanar air fhàgail aig seid a còig le beart leathair singilte. 'S ann sna seasgadan a bha gnìomhachas a' chlò Hearach a bu shoirbheachaile. Chaidh barrachd na 70 millean meatair de chlò fhighe aig an àm seo an taca ri 2 mhillean meatair sna naochadan. Ach co-dhiù, carson a tha mi air sgeulachd mo theaghlaich innse dhuibh, agus 's e deagh cheist a th' ann a shin. Mar a thuirt mi, chan e sgeulachdan ùra a tha seo. Chithear gluasadan agus adhartasan coltach ri seo ann an iomadh ceàrn dhen t-saoghal, ach 's e mo bheachd-sa gu bheil sinn a' faighinn tuigse nas doimhne nuair a tha an cothrom againn an eachdraidh fhaicinn tro bheatha nan daoine fhèin. 'S e an tiotal a thug mi air an òraid Aon Chroit, Iomadh Cothrom, agus mìnichidh mi a-nis carson a tha na cothroman cho cudromach san sgeul. Seo agaibh seòrsa de dhealbh a tha mi air a dhèanamh gus feuchainn mo bheachd a chur an cèill. Ma tha an cothrom againn idir fhaighinn a-steach dhan chearcall a tha seo an-diugh ann an saoghal na Gàidhlig no gu dearbh ann an saoghal sam bith, dh'fhaodadh gum biodh fàs agus adhartasan ri fhaighinn às. Ma tha thu a' faicinn cothrom agus ga ghabhail, dh'fhaodadh gu bheil an cothrom ann na cothroman sin a tharraing do dhaoine eile agus mar sin air adhart, chan e slighe singilte a th' ann idir. Ach dè an ceangal a th' aig a' chearcall ri croit a ceithir agus na daoine air an robh mi a-mach? Uill, smaoinich an-dràsta air na daoine a chaidh am fuadachadh ann an 1843. Ged is ann a-mach à brùideachd a thàinig an t-suidheachadh aca, ràinig iad cladach Rois a' Bhoss agus bha spionnadh spiorad gu leòr aca airson an cothrom fhaicinn agus a ghabhail gus baile agus coimhearsnachd a thogail dha na teaghlaichean aca a thug an cothrom do theaghlach Scobie agus ginealaichean ùra a bhith mar phàirt den choimhearsnachd. Chunnaic teaghlach mo sheanar cothroman a thaobh obair agus adhartas taigheadais a thug an cothrom dhomh fhìn agus mo phiuthar a bhith beò air a' chroit an-diugh. Tha mo phiuthar air taigh ùr a thogail air croit a ceithir le taic bho iasadan bho riaghaltas na h-Alba. Agus i a-nis ag obair mar neach-lagha ann an Steòrnabhagh, 's gu mòr an sàs ann an obair croitearachd agus an choimhearsnachd fhèin, a' cur ri àireamh sluaigh an eilein agus ri coimhearsnachd òg Ghàidhlig. Chan e seo ach aon dòigh ann a bhith a' coimhead air cothroman, ach an dùil a bheil a' cheist ann, a bheil neart a' tighinn ann a bhith a' coimhead air mar a tha daoine ann an eachdraidh no gu bheil daoine nad shaoghal fhèin an-diugh a' dèiligeadh ri cothroman. Tha e a rèir cò thu a tha mi a' creids agus an suidheachadh. Ach sin a fhuair mise bho bhith ag ullachadh air an òraid a tha seo agus a bhith an sàs ann an saoghal na Gàidhlig agus eòlas air daoine aig a bheil soirbheachas. Gabh na cothroman nuair a thig iad. Na bi an eagal ort a bhith beachdachadh air cothroman ùra a dh'fhaodadh a bhith ann, agus gu deimhinne smaoinich air mar a thèid againne air cothroman a thabhann do chàch a chèile. Taing mhòr.